Lasi patu suta neli mobile along chetheklong je news social media along dak range, je range aputhak je allegation news along nangthan kevang. Amatsi laso news neli lang pakalo je nephansi Rajen Engleng pen Bir Engleng nephansi je poisa kirung pu nephan bodnam nangkori. Sangti, kiba mafia type si nephan bonai detlo. Je inghum along 500 500 pu kirung pu nephan pen chairman aphan 500 ke-en pusi nephan bodnam kori, chairman pen nephan, range officer aphansi. Lasi laso aputhak ke lake kachobai. Neke ke lahan ke je laso Rajen ke dak staff. Je laso so je Sangti along je lason involve dui pu neli lahan mathathe, bonta la social media along abangke klangdetlo, ningje ma chepaklangdetlo. Laso along laso so ke je asakuri ta do, CW lahelo, Rajen Engleng ke dak do. Bonta lake kachoplang ke sakuri klemkle pu ason na type si kachoplang. Lahelo yo, Rajen Engleng. Lake sorkar, kiba dhorma ta chenbom, non la social media alongsi ne chinidetlo je la Sangti along abang involve dunkoklo. Laso so abang. Lasi nephan je poisa kirung, ranger poisa ke-en pu laso alam abang ne lake kesoi ta. Anji si collection, anji si kecholo ranger amen pen, lake anji amatsi chepaklangdaklo. Pen nephansi duty pai strict dari, nephan 2 ma 3 ma si na duty pai strict o. Nephan Sangti along inghum pen, isi achalan pen hum phli pho, hum throk paklem long eng pusi la nephan nangkejur Bir abang. Amat laso along abang ne chedon un-e amatsi nephan jahatha bodnam nangkori social media along. Lasi sot ta social media along abangke theklonglo, komatsi kechok, komatsi chokche ma, laso alam abangke anini ma chepaklangdaklo. Je social media along alang amatsi. Rajen Engleng ke dak ta adubomlo, hadak Sangti along ta 2 number keklem along non abang kachirap dunkoklo la. Lahan. Alangli pilo, dak CW ma aboreng ke? CW. Casual worker. Casual worker. Lahelo. Casual worker do. Amen ta dak do ya. Nangli komantu an lo, ningkan ko-an lo plengtang ba chiklo jon an lo plengtang? Neli non chiklo jon thom lo running. Jon thom lo running. Chiklo jon thom lo running. Laso aputhak ne duty ta pai strict lo, tuve ta ne thengpi ghar ne, Langchithing atovar along. Ebo kiba dolo, 65,000 ba approximate dui, ente athengpi abangke CRO. Lapen atum ni nangli, forest range in charge lapen ako nangli along nangcherapdun Noyon Noyok pu na banghini ansi lamhoi pidam Kheroni thana along. Lasi labangso aputhak hala Noyon Noyok ke nangtum a-department aso ma mate kopilo hala abang? Noyon Noyok ke lake bang ne kachini ateng ke kachongdat aso. Non nangle mane le hangta dampo, choklempo, bang hajira pipo lahelo. Aso ne chini ali chini, ne aphrang duyung abit kedo ahut, bit anung ho side si do ahem, athengno side si do. Laso so pen ne mantu ne pine kam chotoi pote la-an hangpo, nangklem pipo, hajira pipo lahelo. Laso. Alangliphan kopi ajoine si case pabonpon si? Ne kachinidun ateng ke, latum tangka lenden pu osu ne than. Tangka lenden do, 1.5 lakh pu ne kan ne param, ajak chelonglo, ajak chelonglelang pu asonsi ne chethan ne ha. La alang jui pu abangke, Hala Google Pay pen lason ayan aphan kedo abangke hala nangli pharman si latum kethan, lasi laso alam ko-an ahok lo? Lahelo ke, laso alam ke kachobai. Je nephan je nangkapusai tap ihang. La Noyon, la Noyok ke bang alang along chongdatdun le pi ane, nephan amun paklanglo, Google Pay a-receipt ta do lalo. Rajen kipi ta do. Aro la Noyon Nayok pu kipi abang ta do. Ahin ta do latum. Tangka kachiram do latum. Amun nephan chepaklang ateng te. Amat laso bostu nephan hala bodnam kori pusi alam abangke nephan kebapon, patipon lake. Te bir lo amahaldar. Amahaldar ke bir. Lalo amun neli ningje-iklo mati. Je laso abangke cheparjan dampo, poisa churung dampo. La range officer amen pen, mane hala forest board chairman amen pen cheparjan dampo, poisa churung dampo, non alam aklang thailo. News, social media along, lahan, laso suha. Komatlo churung dam dam lake? Rajen Engleng. Alangli ke nangtum along staff do? Oh, netum staff, lahelo non dolo, kiba lo, CW, casual worker, daksi choklem bom oso ke. Nanglitum amen pensi alangli runglo ba mate nanglitum ke toisi kirung dam? Laso bostu ke netum ke toite anji si kechurunglo, latum gari along churung pu la. Non agom along ke. Netum Karbi Anglong ateng pulote Noyon Nayok aphan ke nangli ahin pensi haladak tangka parung dun toi. Amat alangli abangke adap prang por ni sang pulote tangka collect ponpo lapen laso tangka jongsi pipedet pada adap prang nangli abang dampo, akam bodam chek di, jongsi patumi alanglitum dak ningje. Laso aphuthak ke tangka ke alangli ave, anpen isi alam latum abangke, hala challan along abangke, isi challan pen hum thom phli pon ansi latum, pada ta target. Arnisi ne staff aphan toilo, 19 tarik, laso chiklo. Ne in-charge, di ketoi, hala in-charge ta doilal bab det. Challan lo kita palangle. Aphi nahangsi latum complain. Amatsi thelang, ne arjulang, Rajen ha. To, amatsi, dak staff amatsi, to, lapetang si nang map det pu, pusi ne kipu. Tamane challan lo kita palang longle. Rajen pen Bir abang. Amatsi Rajen me dak staff pina. Amatsi ne arjulo, cholo songke, pojanlo. Nangpalang longledet ma, pojanlo. Ahon pachek longle, Rajen abang. Amatsi tuma pulo, lake ne, ki koi, itum amohol. Itum ning hang ating kam klem longle pusi kechipu. Alanglitum amohol konat anlo? Latum amohol ke la Kosari Ghat an. La, Kosari Ghat pen konat iklo? La isi area do, la map do, so, ki koi, la Kosari Ghat ba Simol Ghat lili chek. Amohol le jo, amohol le pi pusita ko-an a-quantity asang pisi latum aphan order pilo? Lake kiba do isi 5000 labang do he.